ko eni ko Haloti Tupou. Tokoni atu ki ai ʻa Tovo Uele. Tafaʻaki fakatonga ko ia Malaʻe ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa e Tavatuʻutolu. Tokelau ʻoku ʻi ai ʻa Ngeleʻia. Ko e vaʻinga ko eni. Timi ko ia Tavatuʻutolu. Solomone Pauvale. Fakamālō ia pē foki ngaahi kautaha sponsor, ki he ongo video DVD, Wayworks, ʻa Peti mo Melesia Palo, Pacific Farm Line, Falekoloa Pula Farming Fishing, kautaha Sikala, Tevita Musafita, Sam Wana Pilifonua, pehē ki he Matalupe Company Limited. Fakamālō atu ngaahi kautaha ko eni, mālō mo e poupou. ʻA ia he tala pū mai ʻa e Tavatuʻutolu, ʻalu atu kia Haloti Tupou, kapiteni ko ia Ngeleʻia ia mei hapoʻi potu ki fuki lalo. ʻAlu atu ia ʻi he 20, lako atu kia Tovo Uele he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he senitā. Lele pē senitā ko ia Ngeleʻia, fakalaka mai hafu ia mate mai ai. ʻAlu atu ai, Tovo Uele, kae ifi ʻa e fakamaau, lea e lefuli. Tevita Taufaloa, Raymond Pasi, Samiu Lewa, Mafi Tau, Timote Vaea, Kalisiane Lavemau, Sikalama. Tony Nonu, Pule Timi, ko Sunia Latu. Salama e hafu ē. Vaea ko Peneheki Vā. Tapaʻi laine fakahahake. Hafe ko ia ʻa e Tavatuʻutolu, Samiu Muna. Tuku atu ʻe Muna ʻa e pulu ki loto, toʻo mai ko e takai mai pē tafaʻaki fakahihifo, fakafoki mai ki loto, ka kuo faʻo paasi ʻa Haloti Tupou ia mei he timi ʻa Ngeleʻia. Tuku hifo pē ki lalo ʻo ʻuluaki, ko e fakamaau naʻe ʻosi knock on ʻa Tupou ia. Pea te sikalamu pē timi Tavatuʻutolu. Ofi atu ki he tafaʻaki fakahahake. Teu mai ʻa Haʻateiho Fasifafanga, ʻo hoko atu moua ʻi he semi-final ko ia ʻa e Potonei, ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki. Hili ia ka hoko mai ngaahi koula ko Sopo. Ia ʻa Ngeleʻia. Hili ko ia ka tau hoko ai kiate kinautolu ʻa e ʻulungia ʻi he quarter final ʻo e ʻaho ni, kalasi ua, Maisi Vatu, pehē ki Hakame, pea mo Toloa. Laku mai he taimi ni e timi ko ia ʻa e Tavatuʻutolu mei he sikalamu, haʻu mei he tauʻatāina, tauʻatāina. Fakafoki atu ʻa ki he fika ua, ne kiʻi fakafoki atu ki loto, ka fakafoki mai pē ia ʻe he supa ko ia Ngeleʻia ko Taliʻia tuku hifo ki lalo. Pea ke ne peisi mai pulu, ka ko e tautea fakamaau ia ʻa e Tavatuʻutolu, ne heo pulu he ʻuluaki. Semi-final ʻuluaki foki ʻo e ʻaho ni kalasi ua, vahaʻa ia ʻa Lavengatonga mo ʻEua, pea semi-final hono ua, Kausela ia mo Foʻi. Takai mai ʻa e Tovo Uele, ʻeka mai pulu ke ʻauti, toʻo mai ia ʻe Sami. Ia Maisi, vainga ia mo Toloa. Toʻo mai ʻe Sami. Semi-final hono ua, kalasi ʻuluaki, ʻAsini, talitali atu ko hoʻo mālō. Lau e pulu ki fini pane ki fakato e pulu tu, ʻa e te pulu Sami. Toʻo hifo laine tatau. ʻO tatau. Ko e kiʻi vakai fakalelei pē fakamaau, fakamaau laine. Tatau. 5 ki he 0. 5 e Tavatuʻutolu Hofoa ki he 0 e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Sami Muna fakatolo pulu mei he 22. Tolo pulu ia ʻe Ife Fakamaau. Naʻe fuʻu fuoloa e tolo pulu, pea kuo ʻosi ifi e fakamaau e fakataʻeʻaonga ka nau foki mai nautolu ki he kikofu. Kei 5 pē Tavatuʻutolu ki he 0 Ngeleʻia. Tolo pulu mai e Palo Folau, haʻu mālunga. Tuli atu ki ai. Tolo pulu, fuoloa ke palo atu. Noa Meleia. Ke nau line out ai. Vaha ko ia 12 pē ko ia Ngeleʻia. Tapu vali e fakahoko e lī pulu. Tolonga mai pē ia ʻi muʻa. Fakafoki mai ko Tapu Vele ka ʻikai ke ne maʻu fakalelei e pulu, ʻalu ia ʻo nokoni. Mo te nau sikalamu ai ka pulu ia e timi ʻa e Tavatuʻutolu. Sami Muna. Sikalamu ko eni, laine mita 10 pē ko ia ʻa e Ngeleʻia. Ko e tuʻu ko eni ʻoku teʻeki ke fakalaka Ngeleʻia ia he 10 ko ia ʻa e Tavatuʻutolu. ʻO sikalamu he taimi ni. Lī atu e pulu. Tauteaʻi fakamaau ia e timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ʻo kapi sikalamu ki ʻolunga. Sami Muna. Tepiʻi pē ia. Leleʻi mai ki loto. Laku atu ki heʻene fesi ka Paula Folau ni ki taʻe, tuli fakahake, tuli atu kia Tongotongo. Tō pulu mo fua, foki mai. ʻAlu ai pē ia ʻauti, ki tuai e ʻauti kia Tongotongo. Te nau line out ai ʻi he loto 22 pē ko ia ʻa Ngeleʻia. Te pulu pē ʻa Ngeleʻia. Tapu Vele, mei he tafaʻaki fakahake, fakahoko e lī pulu he line out. Tuʻu ko e kai kei nima e Tavatuʻutolu. Tolonga hifo ki ai ʻa Haloti Tupou, toʻo pē pulu ʻo ne leleʻi mai. Hofia e timi Tavatuʻutolu, nau tuku fuʻu ki lalo ʻuluaki. Toʻo mai pē hafe ʻo ne toe huʻi mai. Pea tali ia homo pulu ki muʻa ʻo nokoni. 18 mai pē ʻa Sami Muna. Ka ʻoku pehē fakamaau te nau haʻu ki he line out. Te ke line out ko ia, ʻoku ifi atu e fakamaau mei tuʻa, taimi. Te nau ʻalu pē ki he fakasikalamu fakaʻosi ko eni. Teuteu mai ʻa Haʻateiho, Fasi Maʻufanga. Lī atu e pulu ʻa Muna. Hukaʻi mai mei ki tuʻa ʻene ʻakahi, atu pē ki tuʻa. Mālōlō ai pē. Tau ko ia ʻa e Tavatuʻutolu 12 mo Ngeleʻia. Kei taki pē Tavatuʻutolu, ko e 5 ki he 0. 5 Tavatuʻutolu ki he 0 ʻa Ngeleʻia. He vaʻinga ko eni ʻoku ʻoatu e angalelei ʻa M&M Video and DVD, Roadworks, Tavatuʻutolu Phone Line, Pela Fani, Sikaila, Sam Onipinfonua, mo e Matalupe. Mo e fakatauange te tau kei hokohoko ngāue pē mo kimoutolu ʻi he ngaahi kautaha ko eni. Kemi eni hono 12 ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ke vahaʻa ia. Fakafofonga ko eni fakatauange pē ʻoku lelei atu ki he taha kotoa pē ʻo Tonga ni. Tokelau pehē foki ki tuʻapuleʻanga. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Pea te u kick off, haʻu ʻa Ngeleʻia ki he tafaʻaki fakatonga, fakatokelau ʻoku ʻi ai ʻa e Tavatuʻutolu. Tolopuʻi atu, nokoni. Pea sikalamu ai ʻa Ngeleʻia. ʻI he tuʻa 10 pē ko ia ʻa e Tavatuʻutolu. Faingamālie ʻateki lelei ʻaupito eni ʻa Ngeleʻia. Siʻisiʻi ʻaupito pē ʻenau taimi mo e pulu. Ngeleʻia. Ei. Mei fika fani. Mau sikalamu ai, toʻo mai ʻe Haloki, laku atu ka pē fomau naʻe ʻosi nokoni ʻa Haloki. Sikalamu hulu. ʻA e Tavatuʻutolu Hofoa. Konga hono ua eni, kei nima pē Tavatuʻutolu ki he noa. Hulu sikalamu Sami Muna, lī atu, hukaʻi mai ki mui, takai mai Muna. Toʻo e pulu, toe tō pē ia, takai mai ki ai ʻa Haloki Tupou mei he timi ʻa Ngeleʻia, ʻo nau ʻuaki pē ai. Puni Malafu, toʻo e pulu, hū atu he veʻeʻuaki. Tali e tō ki lalo, nau ʻuaki ai, toe takai mai pē ʻa Haloki, ʻalu mai kia Tauwele. ʻAlu mai kia Taufaloa, Taufaloa. Fakafoki atu ki heʻene kapakau, maʻu pē ʻo toki foki atu ki tuʻa, kei maʻu pē tifeni ko ia ʻa Tavatuʻutolu. ʻO tuku hifo ai pē ki lalo, ki he ʻuaki, fakafoki mai ʻa Uele kia Tupou. Haʻu mei ai ki he fika nima ko ia ʻa e timi ʻa Ngeleʻia, haʻu mei ai kia Puni Malafu. Malafu, mono mai, kia Haloki, Haloki, foki atu ki loto. Haʻu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Haloki Tupou, kapiteni ko eni mālie ʻaupito ia ʻa e timi ʻa Ngeleʻia. Ko e tolopū, Tauwele. Tolopuʻi ʻa Uele, ʻalu atu, ʻalu atu, hala, kei tauʻaki nima pē Kai. Pulu ia Kai, kei māhanga, tauʻaki nima. Contest, contest. Kei tauʻaki nima pē Kai. Semi final, ko e quarter final fakaʻosi eni. Ko fē Ngeleʻia mo Tavatuʻutolu, ʻe fetauaki mo Haʻasini he semi final hono ua. Semi final ʻuluaki ko Toloa mo Malisi. Tauwele. Tolopu haʻu maʻu. Toe ʻalu atu pē Haloki ʻene maʻu e pulu. Hū hifo ai pē ki lalo, nau ʻuaki, toʻo ia Puni Malafu, ofi atu, mono mai ki tuʻa ki he futa. Haʻu mo e pulu mei hono nima, ko e sokaʻi mai he Tavatuʻutolu. Takai mai ki ai ʻa Tauwele. Toʻo mai pē ia, ʻikai ke ne maʻu lelei, toe sokaʻi mai pē ia ʻe he fika ua ko ia ʻa e Tava ʻalu ʻauti. ʻI he loto 10. Loto 10 ko ia ʻa Ngeleʻia. Tau suaki ko ia ki he toko fitu fakafonua mei he Tonga ʻEiki. ʻE ui atu ia ʻi he hoʻatā ni. ʻAofiʻofi ia ki he ngaahi ʻosi ʻetau semi final. ʻOsi e semi final ʻe ui atu e hingoa ko ia. Naʻa nau kei Ko Pilipili. ʻA Ngeleʻia. Fakataha ia fā ki longolongo he efiafi Mōnite. Ka haʻu, ʻa ia ʻe ui atu homou hingoa he ʻaho ni. Ko hoʻo fāʻaliʻali ko ia he Tuʻapulelulu Falaite, pea mo e ngaahi vaʻinga ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻosi maʻu ai pē loto ko ia kau faifili, fili ʻetau squad, ʻi heʻetau ngaahi timi fakafonua, kamata he 4, ʻi he efiafi ʻaho Mōnite. ʻIkai ke hangatonu e lī ko ia ʻa e line out, pea sikalamu ai Tavatuʻutolu ia. Mita 15 ki he laini taʻo ko ia ʻa Ngeleʻia. Quarter final fakaʻosi ia, ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki. Sikalamu ko eni, Sami Muna. Toʻo mai pē ʻe Sami Muna, takai mai, ne ʻakahi fakatō atu ki tuliki kia Tongotongo. ʻAlu hake ki ai kapakau ia Ngeleʻia, ne hapoʻi. Mono mai pē ki tuʻa, ki heʻene senitā, toe fakafoki mai pē. Haloki Tupou. Ne nokoni. Tena te sikalamu puna ki taha mai holomui mai ai ki he vahaʻa mafana. Tafaʻaki fā hake. Hiki mai fika Falani. ʻUluaki toko fitu ko e vaʻinga ʻi he timi lisi. Hiki mai mo fika Falani. Sami Muna, toʻo e pulu, tuku mai. Laka mai he taimi ni. Haʻu mai ki he fika taha, takai mai pē ia, ne mono mai ki tuʻa. Tali ia Tongatonga ia. Tulu foki ki lalo, kaunitapaki mai timi ko ia Ngeleʻia. Haʻu mai hafe, ka tali ia tō ki lalo. Konitesi fefeka ʻaupito ʻa Ngeleʻia he ʻuluaki. Lilifu fakamaau tauteaʻi. ʻAlu atu mei he tafaʻaki. Tepi pē ia he fika ua ko ia ʻa e tama, ka pē fakamaau foki mai ki he maaka. Kiʻi tauʻaki nima pē ʻa e kai, ʻo tātāʻi pē ʻa e taimi. Tepi pē ia ʻe Siaosi Manu, ʻalu mei ai ki he fika 11 ko ia ʻa e Tonga Tuʻu Tolu. Mei ai kia Muna, toe takai mai pē ʻa Muna ʻi he palaini, haʻu mei ai kia Tongotongo. Foki atu Tongotongo ki loto. Toe fakafoki mai pē kia Muna, Muna, Muna. Kiʻi fakatotoloʻi, toe takai mai pē ʻo maʻu ʻa e tali ia hono pulu. Haʻu mei Muna pē mo Tongotongo, na fetongitongi ʻi hono pulu. Mono mai ki mui ka ke maʻu lelei ia ha taha, toe sokaʻi pē taha ka vaenga Tava Tuʻu Tolu ki mui. Solo pau vale. Tali ia. Fakafoki mai ki loto, kia Siaosi Manu. Tolongi mai ki tuʻa kia Tongotongo, haʻu mai ki he fika ua. Takai mai ki tuʻa, tali ia, toe fakafoki atu pē ki loto, kia Tongotongo. Haʻu mai kia Siaosi Manu. Tuʻa. Tali ia, tali ki lalo. Toe foki mai kia Tongotongo. Haʻu mai ki he fika 11. Feinga ke tukuange, ka ko e knock on ia. ʻOsi hifo atu taimi mei tuʻa. Ngeleʻia eni mo e pulu. Kiʻi slow ai e timi Ngeleʻia ʻi he ʻuluaki, toʻo e pulu. Tuku atu. Haʻu mai ki he fika 15 ʻo ne kiʻi ʻakai fakatō atu ki mui. Toe sokaʻi mai ia ʻe Muna, haʻu mei ai kia Muni, Malafu. Malafu, kopi mai kia Uele. Haʻu mai ki he senitā, senitā eni, foki atu ki loto. Offload mai he taimi ni ki heʻene matatolu. Fakafoki mai ki tuʻa ki he senitā, kuo ʻosi tuku kapakau atu. Toe haʻu mei ai ki loto ka kuo mono ia kia maʻu ia taha pē ʻa e vaʻinga Tava Tuʻu Tolu. Kei māhanga pē kae kuo ʻosi taimi. Muni, Muni Malafu. Pāpasi. Hono. ʻOku tuli atu ʻa pau vale. Fakafoki mai ki tuʻa ki he fika 17. Tali ia tō ki lalo. Mita 10 ki he laini tatau. ʻUluaki ai e timi ko ia Tava Tuʻu Tolu. Toe toʻo pē Malafu. Tali ia tuʻu ki lalo. Nau ʻuluaki ai. Toʻo pē, ʻe fika 15. Takai mai. Tali ia, homo pulu. ʻAlu mai ki mui. Fakafoki mai ki loto ki he fika nima. Takai mai ki loto fika nima. Fakafoki mai mei ai kia Uele, Uele. Uele, tali mai ki tuʻa kia Malafu. Taha ki he taha. ʻOfisa, ʻofisala lahi taha, ʻofisala siʻisiʻi taha. Tonu atu ʻofisala lahi. ʻAlu ki he tuliki ʻo tatau. Pea ko ʻene lava ʻe ia ʻa e semifainolo, pea ko e semifainolo mālie, ko e kuata fainolo mālie taha eni ʻi he kalasi ʻuluaki. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he ʻosi ko ē e taimi. Ko e lele mālie naʻe fakahoko ko ia ʻe Puni Malafu ʻa Ngeleʻia. Hao mo e halfway, toki mate mai ki he loto 22, nau vaʻinga ai pē ʻo ʻalu, ʻo toe fakaʻosi pē ʻe Muni Malafu. Puni Malafu ki he tuliki fuka ʻo tatau. Fetaulaki leva ai ʻa Ngeleʻia mo Haʻasini, pea ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, taha eni e ngaahi timi fakalakalaka ʻaupito ʻi he feʻauhi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toloa mo Malisi, semifainolo ʻuluaki, semifainolo hono ua ko Haʻasini ia mo Ngeleʻia. ʻI he taimi ni, tau ʻalu ai ki he vilo ko ia ʻa e ngaahi timi ʻe valu ko ia ʻi lalo. ʻA ia ko Spartan eni, te nau fetaulaki mo Fasi. ʻA ia ko e mālohi ia he keimi ʻuluaki ko ē ʻaho ni, mo e mālohi ʻi he keimi ua. Mo e mālohi ʻi he keimi tolu kātaki. ʻA ia mālohi ʻa Haʻateiho ʻi Silapelua, mālohi ʻa Fasi ʻi Vaini. ʻA ko eni ʻoku na fetaulaki ko eni. Ko e tonga eni ʻa e filifili pē eni ʻa e sikuati ko ē ki he World Cup ʻa e toko fitu. Hoko mai ngaahi koula pea mo Sofu. ʻE toe hoko atu ai pē. Fasi ʻi he tafaʻaki fakatokelau, Haʻateiho ʻi he fakatonga. Tolopu mai ʻa Tāfolo, haʻu māʻolunga ia, ʻo tali mai mei ai ʻa Leni Taufateau, tō pē ia ʻalu ʻo pulu ki tuʻa. Pea ʻe laini ʻauti ai pē ʻa e timi ko ia ʻa Fasi ʻi he laini mita 22. Fakamālō atu ki he Eminent Video, Ray Works, ʻa Lopeti mo Melisia Panu, Pacific Frontline, Pula Fani, Sikala, Sam Manupingfonua mo Matalupe. Tolonga mai pulu, maʻu he timi ko ia ʻa Haʻateiho. Toʻo mai ʻa Nataniela Kepa, tuku atu kia Taufateau. ʻAlu atu mei ai ki loto kia Halasima, Halasima. ʻAlu atu mei ai kia Ikamanu. Kefu Ikamanu ki he fika 14. Takai mai ki loto, fakafoki mai. ʻOku ʻi ai ʻa Halasima, toe haʻu mei ai kia Ikamanu. Ikamanu, tanu. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko ia ʻoku ʻi ai e tau tuʻa. Tali mai mei ai fika 12. Sela mo tuku atu ki tuʻa. Hū e huka ia. Feinga ke tukuange mai ka kuo ʻosi maʻu ia ʻe he tifeni. Puke ʻolunga holo ki lalo vaki. Sela mo tuku atu tuʻu hafe atu. Toʻo e pulu. Hū. Haʻu pē ki he vaki. Ufa pē ki lalo vaki. Kefu Ikamanu ʻi he hafe, ʻalu mei ai kia Taufateau, Taufateau. Ki he fika 14. Foki mai pē ki loto kia Taufateau, haʻu mei ai kia Ikamanu, Ikamanu. Toe haʻu mei ai kia Taufateau. Tuku mai mei ai ki he fika 14. Haʻu ki he tifeni, tuku fai ki lalo, holomui mai Sipateni. Ki he loto 10 pulu ko ena nautolu, Kefu Ikamanu, toʻo. Tami, haʻu mei ai kia Tukuafu, Seilami Tukuafu, Seilami, tami, hū. Feinga ke fakafoki mai ki he sapoti, haʻu mai ki he fika 12, takai mai ki loto. Kei lele pē fika 12 ko Sipateni, mate hifo ʻi he loto 22, popi mai ki he fika 14, ʻalu mei ai kia Taufateau, Taufateau kia Tukuafu, takai mai pē Tukuafu ki tuʻa. Haʻu ai pē ki loto, ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUluaki poini ia, Sipateni ko ia Haʻateiho. 5 ki he 0 Fasi Haufaga. Tolopuʻi ia hala, Sipateni ke nau kick off. Kātoa ʻa moutolu ko ia ʻoku ʻi ai e sua foʻou ʻetau feʻauhi, ko hono kiʻi liliti pē ʻetau tuʻunga. Kau atu hono toloa ke fakahokohoko ko e keimi eni hono 13. Keimi eni hono 13, lolotonga vaʻinga ko eni. Ko ia mālohi heni, ʻe hoko atu ia ki he keimi hono 23. Ko ia ʻe ʻulungia, mālō e kau mai ki he feʻauhi, ʻo tali e Tolopu māʻolunga mai ai ʻa Manu Halasima. 5 Haʻateiho ki he 0 Fasi. Hapoʻi mai pē ia ʻe he matatolu ko ia ʻa Fasi, ʻalu mei ai kia Brian Tōtau. Tōtau, puke ʻi ʻolunga, fute pē ʻa Tōtau, homo e pulu mei ai. Teka mai e pulu he taimi ni, toʻo mai ai ʻe Tukuafu. Seilame, Seilame. Hanga mai. Kau pehē fakamaau naʻe ʻosi molo ia, ka naʻe muʻa ʻa Tukuafu ia ʻi he molo ko eni. Tauteaʻi ai e timi ko ia ʻa Sipateni. Tāfolo, tepiʻi pē ia maʻa Fasi, ʻalu mei ai kia Tōtau, Tōtau. Hao mai, kei hao pē, Brian Tōtau. ʻAlu mei ai, tolongi atu ke maʻu ia ha taha, ka teka atu e pulu tafaʻaki ko Sipateni. Pehē fakamaau naʻe teka e pulu ia ʻo ʻalu ki muʻa. Sikalamu ko eni ʻe fakahoko ia ʻe 10. Faʻahi pē ko ia ʻa Sipateni. Lia atu e pulu ʻe Taufateau, hafe ko ia ʻa Sipateni, ne heuʻi mai kia Halasima, Halasima kia Ikamanu, Ikamanu. Hao mai Ikamanu. Toe fakafoki mai pē kia Halasima. Halasima. Naʻe puke ai ʻolunga, tō e fotu ki lalo ʻuluaki. Toʻo mai e hafe ne kamata tami pē ka hū mai pē he ʻuluaki. Fakafoki mai kia Ikamanu, ʻalu mei ai kia Lataila Kepa. Lataila Kepa, ne kiʻi ʻakahi fakatōʻi mai. Toe tuli atu pē ka kiʻi maʻu. Tau ia e taha ka vaʻinga Fasi ka toe hapoʻi pē ʻa Lataila Kepa. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe ʻunu hake ʻa e Sipateni ʻo 10. 10 ki he 0 pē ʻa Fasi Maʻufanga. Ko Taila Kepa ke ne fakahoko ai pē ʻa e tolo pū. Tolo pū ia pē ia hū. Ala ke kai ʻo 12 ʻa Sipateni ki he 0 ʻa Fasi. Pē ia ʻe he timi ko ia ʻe Sipateni ka teʻeki ke aʻu mai fakamaau ia ke halfway ke fai kick off. Ko e ifi atu pē taimi, ko ʻenau mālōlō ai pē ai. Mālō, na mālōlō ai, 12 ʻa Sipateni, ki he kei 0 ʻa Fasi. ʻA e vaʻinga ko eni ʻoatu e angalelei ʻa M&M Video, Ray Works, ʻa Lopeti mo Melesia Palu, Pacific Farmline, Dilla Farming, Sikaiola, Sam mo ʻAnaping Fonua, pea ki he kautaha Matalupe. Ko ia mālohi heni, ʻalu ia ʻo talitali mai ki he mālohi ko ia, ki he keimi vaha ʻo Ngāue Koula pea mo Sopu. Mata pē ke toe kiʻi tokolahi mai, mo fuku ʻaho ni, ko e ʻaho mālie taha e feʻauhi. ʻA ia ngaahi pale. Mālō siʻi fai fatongia. Ka hili pē vaʻinga ko ia semifainolo. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha kotoa. Pē ki he vaʻinga ʻi he pōpō ʻoku fakahoko ʻi he kuata fainolo, kalasi ua. Mālisi, vaʻinga mo Vātuʻu. Pehē ki he vaʻinga vaha ʻo Haʻakame mo Toloa. Tau ange hokohoko lelei atu ai pē, ʻi he toenga ko ia ngaahi feʻauhi tau hanga atu ki ai. Fai fakalapu ko ia Tongatapu, ʻi he taha 3:15. Maʻasi ia taʻu ni, vave atu pē. Semifainolo. ʻE tolo atu ʻa Halasima, ʻAlifo. ʻE ui mai ia ʻe Lataila Kepa. Tarai mai ki ai ʻa Kamanu ne toʻo e pulu. Laku atu ki tuʻa kia Seilami, Tukuafu, Seilami. Foki mai ki loto. Kia Lataila Kepa ka kuo tali fefeka ia ʻe Bruce Folau. Nau kaunitavake pē ʻa e mole pulu ki Fasi. Kamoto, haʻu ai ki he senitā, meʻa kai fakatotolo atu nau tuli atu ki ai. ʻApoʻi mai pē ia e fika 14 ko ia. ʻA Haʻateiho, tuku hifo ai pē ki lalo nau ʻuluaki ai. Mita 10 ki he laini tataʻo. Toʻo mai pē ʻe Leni Taufateau ia e pulu maʻa Haʻateiho. Leisi mai ai, lalo kolo eni. Takai mai foki mai toenga ko ia ʻa e timi ʻa Haʻateiho. Tuku mai he taimi ni. ʻI heʻenau fika 14, hū ʻi hangatonu mai pē he veʻe ʻuluaki ka tali ʻe tō ki lalo. Halasima, tuku atu ki loto kia ʻIkamanu. ʻIkamanu kia Seilami Tukuafu, kiʻi taaʻi mai Tukuafu ki mui. Na tataʻo mai ki ai mo Kamoto. Toʻo mai ʻa Kamoto. Seʻeseʻe mai pē Tukuafu, toe saiti pē ʻa Kamoto, toe foki ki tuʻa. Toe foki mai ki loto. Tali ia, toe foki mai ki loto. Kamata faʻo paasi ʻa Lataila Kepa ia. Ka kuo toe mole e pulu ki Fasi he taimi ni. Laku mai taimi ni Fasi. Tafola. Tafola Tami. Hū. Maʻu ia. Tuku hifo ki lalo. Nau ʻuluaki ai. ʻAsi mai pulu ʻi tuʻa. Toʻo mai fika 14 ko ia Fasi ʻo ne lī fakaholomui mai kau toʻo mai ia Lataila Kepa. Mei he timi ko ia Sipateni. ʻAsi mai pulu ʻi mui ʻuluaki. Tautea e fakamaau ia Sipateni ko e haʻu mai tafaʻaki ko ia ʻuluaki. Matalupe, PSP Bank. Te foki tokoni fakahoko mai e vaʻa ko ia sipoti, Internal Affairs, Ian Jones, WCCC. Tepi pē ia ʻe Bruce Folau, tolo atu ki tuʻa. Fakafoki mai ki heʻene fika ua, hū atu. Ko e tokoni fakahoko mai Puloka Construction, Sikaiola. Tali ia tuku hifo ki lalo nau ʻuluaki. Toʻo mai ʻe Folau, tuku atu pē ki tuʻa kia Kamoto. Tunameni Kolomotuʻa Sevens ʻi he 2018. ʻAlu atu pē ke tuliki ʻo tata. Ka ifi fakamaau, mo e lipooti pē mei he fakamaau laine. Ko e kai taimi ni, 12 ki he 0, ki he 12 Spartan, ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Fasi. Fakataʻeʻaongaʻi e tatau, ka tauteaʻi ai ʻa Fasi ia, ko e ʻaka. ʻA ia naʻe tō e masi Fasi ia ki lalo. Punou e masi Spartan ni ke tēnova ʻakahi ʻaki ia mei lalo. Kahi mai ia ʻe Taufateau, ʻa ia ʻauti. Fakamanatu atu ki he ngaahi timi, ko e foaki ko ia e meʻaʻofa ʻi he ʻaho ni, ʻoku kesi pē ia sieke. Fakapapauʻi e tokotaha ko ia ʻe maʻu atu e meʻaʻofa, ʻo Naʻa nau ʻalu atu ai e vahaʻa 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Sipateni. Dad, I need a car keys to open the door. ʻOsi mai ki ē. Leni Tafatea, ke fakahoko eni pulu, tolongi atu ia Hipa, maʻu ia pulu folau mei he timi ko ia Fasi. Tali ia homa pulu ki muʻa knock on. Toe knock on pē mei he timi ia Sipateni. Ka te nau foki mai ki he ʻuluaki knock on. Sikalamu ai ia Sipateni, nau laine mita 22. Ofi pē fai line out ʻi fakahake. Tepi mai pulu mei he loto sikalamu, haʻu mei ai kia Halasima. Manu Halasima, taaʻi mai ki he tuʻa ko ia e timi ʻa Fasi. Nau tafoki ʻo tuli atu ki ai. Toko ua ʻa Fasi, toko tolu ʻa Sipateni, ʻalu atu. Maʻu ia Kamoto, kae aʻu atu ki ai tifeni, nau tuku foki ki lalo. ʻAlu mei ai kia Tafolo, aʻu ki ai tifeni, saisaiti mai pē ʻa Tafolo. ʻO haʻo mai. Haʻo mai Tafolo. Haʻo mai, ne fakafoki mai ki loto. Tuku mai ai kia Bruce Folau, tuku kapakau atu. Foki atu Folau ki loto. Toe fakafoki mai pē kia Tōtau. Brian Tōtau. Brian Tōtau. Feinga ke offload ʻosi maʻu ia he tifeni, nau laki ai pē ai. Ifi fakamaau. Tauteaʻi e timi ko ia ʻa Sipateni ko e takai ʻo haʻu mei he tafaʻaki ʻo laki. Haʻu mei ai kia Tafolo, tepi ai ʻa e timi Fasi, taimi pē fika 10 ʻo hū. ʻAlu atu ai pē ki he laine tatau. Fuofua tataʻo ia. Fuofua tataʻo ia ʻa e timi ko ia ʻa Fasi, tolopuʻi ia Tafolo hū. Kae kei taki pē ʻa Hateiho ko e 12 ki he 7. 12 Sipateni, Hateiho ki he 7 Fasi Maʻufanga. Kei toe siʻi pē ʻa e taimi, ko e 12 ki he 7, kei ʻi ai pē faingamālie ʻa Fasi. Tolopuʻi mai ʻe he timi ko ia ʻe Fasi. Teka atu pē pulu ia. Teka ki he laine tatau. ʻAlu atu pē ʻa Halasima ia ʻo lomiʻi. 25 ʻe pē timi Sipateni, 12 Sipateni ki he 7 ʻa Fasi. Halasima. Foʻi tolopuʻi ko eni ko e hā e mamaʻo taha ke mavahe mai pulu. Manu Halasima. Tolopuʻi, haʻu māʻolunga. Tali atu mei mui ʻe Fasi, ifi atu e taimi mei tuʻa. Faingamālie fakaʻosi ʻa Fasi, fakafoki atu ki loto. Tali ia tau ki lalo, nau laki ai ʻa e 10. Toe malapu pē ʻa e taha kavai ko Fasi ʻo toe ʻalu atu, nau toe laki pē. Tuku atu ki loto. ʻAlu atu mei ai ki he fika 19, tolo atu ki tuʻa kia Folau, Bruce Folau. ʻAlu atu mei ai ki he fika 2, takai atu tafaʻaki fakahake. Feinga ke foki mai ki loto, maʻu he tifeni he tuli ki fakahake. Tali ia, homo pulu ki muʻa ʻo knock on, ifi fakamaau, knock on. Pea ngali ko ʻene lava ai pē ia. ʻOsi pē taimi. Kuo mālohi e timi ko ia Sipateni, Hateiho ke kai ko e 12 ki he 7 e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Sipateni ʻe ʻalu ia tatali ʻi he mālohi he vaʻinga ko eni vahaʻa ʻo e timi ʻa Ngāue Koula pea mo Sopu. Timi ko eni Ngāue Koula mo Sopu. Ngāue Koula pea mo Sopu. Ngāue Koula mo Sopu, ko e hā e mālohi ai ʻe tau ia mo Sipateni. Sopu eni mo Ngahau Koula, tolopu mai Sopu. Hapoʻi mai pē ia he mata tolu ko ia Ngahau Koula. Tali ia tō ki lalo ʻi he 10. Toʻo mai ia ʻe heʻenau huka. Hū hangatonu mai pē ʻi he veʻe ʻuluaki pē. Fakafoki mai ki fakamui pē Sopu ia e pulu. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu mai ki tuʻa ki he kapakau. Kapakau kiʻi fakatotoloʻi atu. Tauteaʻi fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa Sopu. Tuli mai pē ki tuʻa e taha fakaʻaho ko ia ʻa Sopu, ko ʻInoke Tufu. Lako atu sōtia he taimi ni, ʻalu atu. Tuku atu ki tuʻa ʻi heʻenau kapakau. Foki mai ki loto. Tali ia pē ki lava pulu tukuange. Mole pulu he taimi ni, ʻai pē fakamaau. Tukuange pē. Naʻe ʻalu ko eni ki he timi ko ia ʻa Sopu. ʻE vaʻinga pē timi ko ia ʻa Sōtia. Lako mai he taimi ni. Haʻu mai ai ki he senitā. Tolo mai ki tuʻa ki he kapakau. Foki kapakau ki loto. Tali ia ka ʻoku ne toe hao atu, ʻalu atu. Tali ia tuku ki lalo. Ka ʻoku ne aʻu pē ki he laini tataʻo. Tataʻo. Aʻu ai e timi ko ia ʻa Sopu ki he laini tataʻo. Sōtia kātaki. Pule timi Tuʻione Faleafa, Faleafa Nāsili Likiliki, trainer Taliai Taufa. 5 e Sōtia, ki heʻenau tolopu ia hala. 5 e Sōtia, ki he 0 ʻa Sopu. Timi ko ia Sōtia ke kick off. DJ, tukutuku hifo ʻetau DJ, ē. DJ. Teuteu ki he kick off, kick off mai timi ko ia Sōtia. Tō e pulu ʻo teka atu ʻe Vamafi Junior mo e pulu. ʻI toatoa atu ki he tafaʻaki fakahahake. Leʻohi mai, maʻu ia he tifeni. ʻAlu mai kia Sālesi, foki mai Sālesi ki loto. Sālesi Matangi, tali e tō ki lalo, Tēvita Matangi eni, haʻu mai kia ʻOto Fehoko. Loto, foki atu ki loto, tali ia, kei lele pē ʻa ʻOto. Popo atu ki tuʻa kia Eva Mafi Junior, fakafoki mai ki loto kia Sālesi Matangi. Sālesi Matangi, haʻu mai kia ʻOto, kae taaʻi e pulu he taha ʻo e vaʻinga ko ia ʻa Sōtia. Naʻe pehē fakamaau naʻe ʻi ai e forward pass ia, ē. Tolongi mai he taimi ni ki he senitā ko ē Sōtia mo e aʻu ki he tifeni kiʻi fakamoʻui pē pulu. ʻOva e Sōtia, ʻakahi fakatō ai pē he taha ʻenau kau forward ʻo teka atu ai pē ia ʻo ʻalu ʻauti. Pea ʻe laini ʻauti ai ʻa e timi ko ia ʻa Sopu. Naʻa tuʻa 10 pē ko ena nautolu, fakafaʻahi hifo. Lī pulu, fakahoko ia ʻa ʻInoke Tuifua. Tolongi atu kia Sione Tuʻipulotu, ko e maʻu ia Sione. Toʻo mai pē ia e fika 8 ko ia ʻa e Sōtia ne huʻi mai, tali ia tō ki lalo. Naʻa ke piki mai pē Sōtia he taimi ni. Hanga mai e hafe, tuku mai, toe fakafoki mai ki tuʻa he palaini. Holomui mai ki ai e kapakau. Fakafoki atu ki loto, tāpuni ki he tifeni ko ia Sopu ki muʻa. Toʻo mai ia e taha kau vaʻinga Sōtia, ʻenau hū, ʻenau mata tolu kātaki. Hū atu. Aʻu ia ki he kapakau, ne feinga takai. ʻOku tau hoa ʻi lele pē Sione Tuʻipulotu. Feinga ne fakafoki mai ki muʻa, ki loto. Ne tami ai pē ʻo hū atu, ʻalu pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Pea aʻu pē ʻa e timi ko ē Sōtia, laini tataʻo. Hoko mai ai ʻa Haʻatane pea mo Toloa Kalasivua. Vili ko ia hoko mai Lavengamālie Havelu. Talapuʻi pē ia hū, ʻa e kai ʻo 12. 12. Vili ko ia tau hoko mai Sōtia ki he kei Sopu. ʻA e Kalasivua. Lavengatonga mo ʻEua, semifainolo hono ua, Kausela, pea mo e Foekafa. semifainolo ʻuluaki, kalasi ʻuluaki, Malisi mo Toloa, pehē foki semifainolo hono ua, Haʻasini Neleia. Talitali mai foki ʻa Haʻateiho, ko Haʻamālohi he vaʻinga ko eni, ko ia ia te na vaʻinga. Tolo pē mai e sōtia haʻu māʻolunga. Tala mea ia Moanotani, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu. Teka mai pulu ia. ʻO knock on. Knock on ia Moanotani, tepiʻi mai pē he sōtia, nau lele mai ki loto. Taki mai ki loto malaʻe. Lī atu maʻu ia ʻInoke Tufui. Feinga faʻo ʻa e pulu timi ko ia sōtia ʻi he ruck. ʻAlu ia knock on. Pea sikalamu ai e timi ko ia Sopu. ʻAi vaʻinga mālie ko eni ʻi he lelei Emily Media, Roadworks, Pacific Farmline, Pia Farming and Fishing, Sikala, Sam Anapifonua, mo Matalupe. ʻUkaʻi mai pulu, toʻo mai ia ʻInoke Tufui, fao mai ki tuʻa. Tuku atu ki loto kia ʻOto Fehoko, ʻOto, ʻalu mei ai kia Sione Tuipulotu. Sione kia ʻEva Mafi, ʻalu mei ai kia Tēvita Matangi, Tēvita Matangi. Kei lele pē ʻa Tēvita Matangi. Fakalaka mai e 10 ko ia sōtia, kei lele pē ʻa Tēvita. Nau feinga tuku foki ki lalo, nau ruck ai, ofi atu ki he 22. Sālesi Matangi, haʻu mei ai kia Sione Tuipulotu, mei ai kia ʻOto Fehoko. Tami pē ʻa ʻOto, fakafoki mai kia Sione Tuipulotu, ʻalu mei ai kia ʻInoke Tufui, ʻInoke, ʻInoke. Feinga fakafoki mai kia Mola Matangi. Teka mai pulu ia ʻalu ki muʻa. Kapakau ko ia sōtia, takai mai ki loto. Fakafoki mai ki loto, maʻu ia ʻe he senitā. Tuli mai ki ai. Naʻe ʻEva Mafi Junior, feinga ke ne taʻofi ka kuo mole pulu ia, toʻo mai ia Sione Tuipulotu mei he timi ko ia Sopu. Kei lele pē ʻa Sione Tuipulotu. Sione Tuipulotu, ʻalu mei ai ki loto kia Moala Matangi. Kei lele pē ʻa Moala. Moala. Tolo mai ki loto kia ʻInoke. ʻInoke Tufui. ʻAlu mei ai kia Sālesi Matangi. Sālesi. Ki he tuliki. Takai mai pē ʻa Sālesi. Haʻu pē ki loto. ʻO tataʻo. Tali fakatuʻutāmaki. Ko e tataʻo ia timi ʻa Sopu. Ko e ʻaka fakahū. Fakahū. Mālōlō e pē vaʻinga ko ia. ʻI te māmali fatu. Nima e timi ko ia Sopu. Pea mo Toloa. Tau pui ia Tufui ia hū. Ka ia hū. Mālōlō e pē. Tau fitu. Tuku ia kai, 12 e sōtia ki he 7 ʻa Sopu. Matalupe Company Limited, Sam Anapifonua, Sikala, Bella Farm and Fishing, Pacific Farm, Roadworks, mo M&M Video, ngaahi kautaha moʻoni, moʻoni, meʻa ko e poupou ki he fakamafola ko ia, ngaahi vaʻinga ʻakapulu. Fai e fengāueʻaki mo kimoutolu, tauange ke hoko lelei ʻa e konga hono ua. Hafe ko ia e sōtia ke fakahoko e tolo kikofu, toko ono pē sōtia. Tolo mai, haʻu māʻolunga ia. Hapo mai pē ia ʻInoke Tufui. Tuʻu hake pē ia ʻInoke ki ʻolunga. Tolo atu ki loto kia Peni Tukuafu. ʻAtu mei ai kia ʻInoke. ʻInoke, mate mai pē ʻi he loto 10 pē ko eni ʻa Sopu. Ka ʻasi ia he timi ko ia e sōtia e pulu he taimi ni. Tuku fai pē ki lalo nau ruck. Ko ia atu e Sopu e ruck, nau laku mai he taimi ni. Sōtia, toʻo mai ia he fika 24. Tukuange kae fakataha pē mo Patoa e tēkolo, ʻakahi atu ki mui. Tuli mai ki ai ʻa ʻEva Mafi Junior. ʻI toʻo mai pulu. Takai mai pē he tafaʻaki fakahake. Haʻu mei ai kia Feki Kivalu, Feki. Feki Kivalu. Feki Kivalu. Kiʻi taimi ē, fika tukuange mai pulu. Hapo mai pē ia ʻEva Mafi Junior. Haʻu mei ai kia Peni Tukuafu, Tukuafu kia ʻOto Fehoko, ʻOto Fehoko. Haʻu mei ai kia ʻInoke Tufui, ʻInoke Tufui foki atu ki loto. Toe ʻalu pē mei ai kia Feki, Feki, ʻalu atu pē ki he loto kolo. Taʻo. Lakekai tauʻaki 12. 12 Sopu ki he 7 ʻa Sōtia. Kātaki 12, 12, fakamolemole. Tauʻaki 12, te ke lau ki ai e tolopu ko eni. Tolopu ia ʻe Vemafi Junior ʻOho. Ala ki ai e timi ʻa Sopu ʻo 14. 14 Sopu ki he 12 ʻa Sōtia. ʻI he taimi ni ko e kai, 14, 12. 14 Sopu, 12 timi ko ia Maʻu Koula. ʻInoke Tufui ke fakahoko e tolopu kikofu. Tolopu māʻolunga mai ʻa ʻInoke Tufui, ʻalu atu māʻolunga. Tō e pulu, teka atu ai pē ʻo ʻalu ʻauti. Kole atu muʻa ki he kau pulu pulu ko eni ʻa e ngaahi timi. Hake hoʻomou kau pulu pulu ki he tēniti ko ē faʻa hake. Kātaki kapau ko e kiʻi kau ko ē he pule ko e faiako. Laine ʻauti ia ʻa e timi ko ia ʻa Sōtia. ʻAve mo hoʻomou fānau ki ai. Teke mai pē ia he laine ʻauti, lako mai Sōtia he taimi ni. Tohoaki fakahifo, toʻo mai pē ia ʻe he senitā ko ē Sōtia, ne ʻakahi hangatonu mai ʻalu ʻauti. Ia nau foki mai ki he feituʻu naʻe fakahoko ai ʻa e laine ʻauti. Kole atu ngaahi mātuʻa, laine ʻauti ai. Fānau. Ko e kau tama ko ena ʻoku tuʻu he fale tolo, security. Kātaki ngaahi mātuʻa. Kole atu ngaahi mātuʻa, ko e tēniti pē ki he kau vaʻinga. ʻAlu e kau poupou ʻo fiefia mai mei he tēniti ʻo faʻa hake. Ngaahi space ki he kau vaʻinga ke nau siʻi tātā koto. ʻInoke Tufui ke fakahoko e pulu ko ia he laine ʻauti. Ko e tangata 14 Sopu. Ki he 12 ʻa Sōtia. Liliu mai pē kia ʻInoke, fakafoki atu kia Moala Matangi. Moala, fakafoki atu kia Feki Kivalu. Feki Kivalu. Kae ifi e fakamaau. Fōueti e pasi. Te nau sikalamu ai. Pulu ia ʻa e afe ko ia ʻa Sōtia. Pulu ʻa Tohi. ʻA e timi ko ia ʻa e Sōtia. Naʻe fetongi mai pea mo e afe. Hū e sikalamu. Lī atu ia ʻe Tohi. Lilo e sikalamu. ʻAsi mai e tafaʻaki ko ia ʻa Sopu. Toʻo mai ʻe Kivalu. Toʻo ki lalo, nau ʻaki ai. Toʻo mai ʻe Peni Tukuafu, kiʻi taʻe mai ki tuʻa ko ia ʻa e Sōtia, nau tuli atu ki ai. Tuli atu ki ai. Maʻu e piti feni ai he veʻe mita 5, feinga pulu ʻaki, turnover e timi ko ia ʻa Sopu. ʻOku maʻu pē ia ʻe he Sōtia. Tohi, māmālie pē hafe, tuku atu ki tuʻa. Saiti mai ʻa e fesi ko ia e timi ko ia ʻa Sōtia, feinga ke ne ʻakahi mai. Teka mai pulu, teka mai pulu, toʻo mai ʻe Tevita Matangi. Tami pē ke ne laku ka ne popiʻi mai pē ki hono taʻokete ko ia ko Moala Matangi, homo e pulu ki muʻa, knock on. Toe maʻu pē Sōtia e pulu. Toe knock on pē Sōtia. Malisi Fatuʻu, ko moua ne hoko mai. Ke foki ki he timi ko ia ʻa Haʻakame pea mo Toloa. Sikalamu e timi ko ia ʻa e Sōtia, veʻe kolo mo fakahifo, mita 5. Kulu sikalamu. Ia te pulu. ʻAsi mai e pulu ʻo e tafaʻaki ko ia ʻa e Sōtia. Toʻo mai ʻe he Sōtia, nau kamata laku mai pē kau tali ʻe tau ki lalo. Teka mai pulu he taimi ni. Offload mai ki heʻenau kapakau. Fakafoki atu e vaʻinga ki loto. Tali ʻe tau ki lalo. Feinga turnover e timi ko ia ʻa Sopu. Tauteaʻi ai fakamaau ia ʻa e sōtia. Tepuʻi pē ʻInoke Tuifui ʻo tangi. Tuku atu kia Tevita Matangi. Foki mai ki loto, ʻa loto e teki he loto kolo. ʻO tataʻo. Toe aʻu pē timi ʻa Sopu ki he laini tataʻo, ʻa ko 19 ki he 12. Kuo tataʻo e timi ko ia ʻa Sopu. ʻAlu ke kai ʻa 19. 19 ki he 12. 19 ʻa Sopu he 12 e timi ʻa e sōtia. Tolopuʻi ia ʻe Mafi Junior ʻo hū. Pē ʻa e taimi. Mālohi pē ʻa e timi ko ia ʻa Sopu ʻi he sōtia ke kai ko e 21. 21 ki he 12. ʻA ia ʻalu mai e timi ʻa Sopu. ʻO nau tau nautolu ia pea mo e timi ko ia ʻa e Haʻapai Husband Fangaiani. Teuteu atu taimi ni. Ko e foʻi ko ia he keimi fika 5. Mo e foʻi ko ia he keimi fika 7. Mei he pongipongi ʻa e ʻaho ni ko e hoko ia. Taimi ni ko e Malisi mo Vatuʻu. Mo e ʻuluhia Vatuʻu ʻi ʻEua, ʻuluhia leva Malisi lava Mali, kalasi ua. Ko e nuna tau ko eni. Milo eni e bottom eight. Naʻa kātaki ko e milo eni ko e fakahokohoko ko ia top eight. Timi ko ia Vatuʻu. ʻOku manatu atu ʻe ui atu ʻetau sikoa ko ia ki he toko fitu mo Tonga ʻi. ʻO hiko fakamālohisino ʻe fā Mōnite. ʻOsi ʻa e semi final te u ui atu ʻa kinautolu kuo fili, ko e sikoa ia ke mou fakataha hake ki Longolongo. Taimi 4 kamata e fakamālohisino ʻi he Mōnite kahaʻu. Malisi eni mo Vatuʻu, tolopuʻi mai ʻa e Malisi, haʻu māʻolunga ia. Tulu mai ki ai. Kapakau ko ia ʻa Vatuʻu. Teka mo e pupulu ia ʻalu ʻauti. Timi ʻa Malisi. Taimi fakatua, Lote Fakatou, Tavite Pau, Siaosi ʻOneʻone, Filo Kauola, Siua Tuʻipulotu, Saia Fusituʻa, Militi Tonga, mo Lavaki ʻAtokaho, Tuamelie ʻUlufano, Tolonga atu pulu ko e maʻu lelei ia ʻe he tama puna ko ia ʻa Vatuʻu, ka laku atu pē ʻa e timi ko ia ʻa e Malisi ʻo haʻu mai kia Filo Junior, Filo Kauola Junior ʻo tataʻo. Timi ʻa e Kiliamaka he ʻaho ni, Piliai Makafisi, Mōsese Sā. Haʻu ai ʻa Malisi ki he laini tataʻo. Peni Fonua, Sione Ua e tokotaha ʻoku Takusa Tuʻikolongahau. Lavea e timi ko ia ʻa Vatuʻu. Pilisoni Teumohenga, Tevita ʻEkuasi, Saia Teumohenga, Siaosi ʻOneʻone, Fakaʻokoʻa Tohi Tuʻuta. Pule timi, Paula Fiu. Faiako, ʻAma Taupa, trainer, ʻAlelei Fonua. ʻI he taimi ni ʻe tolopuʻi ko e tokotaha ʻoku lavea. Tolopuʻi ia. ʻIkai ke hū e tolopuʻi. Tuʻu e kai 5. 5 ʻa e Malisi ki he 0 ʻa Vatuʻu. Tolopuʻi atu ia. Tali mei ai e hafe ko ia ʻa Vatuʻu. Haʻu mei ai kia Sione Vuna. Sione Vuna, langaʻi mo. Nau vaki ai. Mita 10 ko ia ʻa Vatuʻu, toʻo mai ia, tuku atu kia Piliai Mofisi. Senitā, Piliai, fakatotolo mai ki tuʻa ko ia ʻa e Malisi. Teka pulu, toʻo atu pē ʻa Piliai ʻo maʻu. Toe ʻakai fakatotolo atu pē, teka atu pulu ki he loto laini tataʻo. Haʻu atu pē ʻa Mokofisi. Takai mai mo ia ki he loto kolo. ʻO tataʻo maʻa Vatuʻu. ʻo Vatu. Sio ki he ʻilo ange ko e Vatu, ē. Pea mo Fisi mo e fuofua tataʻo ko ia ʻa Vatu, teu ke ne fakahoko pē ʻa e tolopu. Tolopu ia mo Fisi ʻo hū. 7. 7 ʻa Vatu. 7 ʻa Vatu. 5 ʻa Malisi. Ki he 5 ʻa Malisi. Tolopu māʻolunga mai ia Makofisi. Haʻu māʻolunga e pulu. ʻAlu hake ki ai e kapakau ko ia ʻa Malisi ʻo ne hoko ai. Tuku ʻi lalo Navake. Laka mai he taimi ni kia ʻOneʻone. Tuku mai ki heʻene senitā. Filo ʻAkauʻola. ʻAlu mei ai kia Fangatua. Fangatua kia Filo ʻAkauʻola. Fakafoki atu ki loto. Kae ʻauti. Naʻe ʻosi ai he loto 10 pē ko ia. He loto 10 ko ia ʻa Loto 10 ʻa e Malisi. Pulu ia Vatuʻu, 7 ʻa Vatuʻu ki he 5 ʻa e Malisi. Tolongi atu, ʻalu hake ki ai ʻenau tamapuna, tuku hifo pē ki he hafe. ʻAlu mei ki he fesi. Vave ʻaupito tāpuni ʻaki e tifeni ko ia ʻa e Malisi. Takai mai ai e fesi ko ia ʻa Vatuʻu, tami pē ka ne afe atu ki loto. ʻAlu hake mo e pulu he tuʻa 10 pē ko ia ʻa e Malisi, ʻosi tēnova ʻa Fangatua ia maʻa e timi ko ia ʻa e Malisi, nau lako atu he taimi ni kia ʻOneʻone, ʻalu mei ai ki he senitā, toe foki mai ki loto, fakafoki mai kia Filo ʻAkauʻola. ʻAkauʻola, haʻu mei ai kia Fangatua. Fangatua, haʻu mai. Tali e tō ki lalo. Tō pē toe tuku pulu, mo toe tō hake pē. Haʻu mei ai he taimi ni, ʻalu atu kia ʻOneʻone. Lako atu. Tuku atu ki he senitā, ʻalu mei ai ki kapakau. Kiʻi saiti mei kapakau, foki mai ki loto, feinga ke ne tuku ange, tō e fake mo e pulu Navake. Foki mai ki loto, haʻu mei ai kia ʻOneʻone, Filo. Tuku mai ki he senitā, hangatonu, toe foki atu pē ki loto. ʻAlu mei ai kia Filo, Filo. Tami, takai mai tuʻa, takai mai pē. Maʻu he tifeni ka ʻalu ki tuʻa, ʻauti, mita 15 ki he laini tautau. Kei tuʻu pē kai, kei 7 pē. Kei 7 pē ʻa e timi ko ia ʻa Vatuʻu ki he 5 ʻa e Malisi. Laini ʻauti ia ʻa Vatuʻu, mita 15 ki heʻenau laini tautau. Tuliki fakahifo. Vatuʻu, tolongi atu ki mui, ʻikai ke maʻu ia ha taha ka teka atu, maʻu mai ia ʻe Filo ʻAkauʻola, lele hangatonu atu pē ki he loto kolo, ʻo tataʻo. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e Malisi ʻo 10. 10 ʻa e timi ko ia ʻa e Malisi ki he 12 ʻa Vatuʻu. Tolopuʻi atu ia hala. Tuku e kai kei taki pē ʻa Vatuʻu. Mālōlō e timi ko ia, 10 ʻa Malisi, 7 ʻa Vatuʻu. Kātaki, ko e 10 ki he 7. 10 ʻa Malisi ki he 7 ʻa Vatuʻu. Havelu, pehē ki Kolomotuʻa, Tavatuʻutolu, mo tolu ia naʻe ʻulungia ʻi he kuata fainolo ʻa e top 8 ʻa e kalasi ʻuluaki. Mālōlō ko ia, ʻoku kei taki pē timi ʻa Mālisi, 12 ki he 7, 12 Mālisi, ki he 7 e timi ko ia. Semifinal hono ua, Kausela Fuetapa. 12 Mālisi ki he 7 ʻa Vaotuʻu, ngaahi vaʻinga ko eni ʻoku ʻi ai e lelei ʻa Emily William, Rollworks, Pacific Foreign Line, Pilo Farming, Sikaola, Sam Anapinfonua, mo e Matalupe Company Limited. Ivi fakamaau, kamata ko hono ua, tolopu mai pē ia ʻe Mokofisi, haʻu maʻu. Apo mai ia e taimi fakatua, takai mai he tuluki fakaifo. Fakafoki atu ki loto kia ʻOneʻone, tolo mai kia Minti Tonga. Mei ai ki he fesi, hao mai. ʻAutu ki heʻene senitā, tuku atu ki he kapakau, ʻikai ke ne maʻu ia ka knock on. Mole pulu ki he timi ʻa Vaotuʻu, sikalamu ʻa Vaotuʻu. Sikalamu ʻa Vaotuʻu ʻi he loto 10. Loto 10 ko ia ʻa e Mālisi, ʻoku sikalamu ai. 10-7, taki Mālisi ʻi Vaotuʻu. Pulu, mei he sikalamu laku mai. Haʻu mei ai ki he senitā, feinga ke ne lī mai ki mui. ʻAuti. ʻA ia e sikalamu ai, ka pulu pē ʻa e timi ko ia ʻa e Mālisi. ʻOneʻone. Tolongi atu ʻOneʻone, hapoʻi mai pē ia e fakatua mei mui. Leleʻi mai pē fakatua, fakafoki mai ki he fika 12. Fika 12 ko ia ʻa e Mālisi, nau puke ia ʻolunga. ʻOku ʻi ai e tolonga ko ia e fōueti ʻa e Mālisi, nau pite ke lele atu ia nau. Laku atu ki tuʻa. Fakafoki mai ki tuʻa, tali atu pē mei ai ʻa Taimi Fakatua, Fakatua, maʻu ia ʻe he tifeni ʻoku vilovilo pē Fakatua ʻi ʻolunga. Fakafoki mai kia Minti Tonga. Minti Tonga. Toe foki ki loto, hao. Kei lele pē Minti Tonga, toki ake ki muʻa. Naʻe pehē fakamaau naʻe fōueti e paasi. ʻI tuʻu maʻu pē kai. Kei 7 pē ʻa e timi ʻa Vaotuʻu, kei 10 pē Mālisi. Pulu ia hafe ʻa Vaotuʻu. Tohi Tūʻuta. Maisa Namoa kātaki. Maisa Namoa. Hafe ia e timi ʻa Vaotuʻu. Ko e, ʻe ʻi ai e kiʻi taimi te tau kiʻi mālōlō ai ʻo hili ko ia. Tau toe free kick ia e timi ko ia ʻa Vaotuʻu, ʻakahi mai pē he hafe Maisa Namoa. Tau pea ʻi he fakamaau ai e timi ko ia ʻa e Mālisi. Tuli kāti kulukula mai ki tuʻa, ʻa e ngenga kātaki. Taha e kau vaʻinga Mālisi, ʻa ia ne fakafaingataʻaʻia e tuli atu ko ia hafe ki tuʻa, hafe ko ia Vaotuʻu. Sione Vuna mo e pulu. fale ʻuluaki, ʻo e kalasi ua, ʻo e kalasi ʻuluaki, ke tau kiʻi mālōlō ai. Tepi pē ʻa Sione Vuna. Langa ʻi hangatonu atu ki tifeni. Tau ki ai. ʻE lele pē ʻa Vuna. Kopi mai ki mui. Kae hapoʻi ia ʻe taha e kau vaʻinga Malisi. Mole pululu Malisi taimi ni. Tautea ia fakamau. Lava atu. ʻI he efiafi Mōnite, ʻi he taimi 4 efiafi longolongo. Tautea ia fakamau, lava atu. Mataʻa pē ʻa e toko fitu Fuaʻafonua, pea mo Tonga A. Tonga A, pea mo e toko fitu Ka ʻe atu e Malisi ʻa atu. Ui atu ia e taimi mālōlō. Ka hili e vaʻinga ko eni, hoko mai Haʻakame pea mo Toloa, Lavengamālie mo Havelu, Kolomotuʻa mo Tavatuʻutolu. Pea te tau mālōlō ai ha miniti nai ʻe 20. Tolo mai pulu, he ʻu mai ia he tama pulu ko ia ʻa e Malisi ʻo teka atu. Sokaʻi mai ia ʻe he hafe ko ia ʻa Vaotuʻu kae toe toʻo mai pē ia ʻe taha ko ia ʻa e Malisi. Haʻu mei ai ka miniti Tonga, ka foki atu ki loto, kae ifi fakamau, naʻe foueti e paasi. Foueti e paasi. Kei 12 pē foki kai. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻa Vaotuʻu. 12 Malisi, 7 ʻa Vaotuʻu. 17 ʻo kai taimi ni. Toki taimi, taʻofi fakataimi e vaʻinga. ʻE fetongi e fakahoko. Fakamālō atu ki he kau sponsor ʻa e Kolomotuʻa Sevens ʻi Rock Kavalu. Mo e tokotaha kuo lavea ʻi loto ʻoku fiemaʻu ke ʻomai ki tuʻa. Josh Lowe. Mei Malisi ko Sasoni ʻOne. Tolu nau meʻaʻofa paʻanga ki he ngaahi fale ʻuluaki ʻo e feʻauhi ko ia ʻaho ni he ngaahi kalasi. Pea ke foaki meʻaʻofa ko ia fakamāpuna ʻo ʻUhila Tuitavake. Tokoni ia ki he kau ngaahi fale ʻuluaki mo e ngaahi meʻaʻofa ko ia ʻe foaki maʻa e toenga ʻo e timi. Fakamālō atu ki he Tanoa, Hōtele Tanoa, pehē foki ki he tokoni ʻoku fakahoko mai. Ifi fakamau naʻa ʻalu ki sikalamu. Tokoni ʻoku fakahoko mai ʻe he Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Fakasipoti. Pehē kiate kitautolu kotoa pē. ʻIa Tupulu Vaotuʻu, toʻo mai hono hafe, Naisa Namoa, tuku atu kia Piliaʻi ʻAfisi. Hapo mai pē Pili, saiti mai ki loto. Kei lele pē Piliaʻi, ʻe tuʻu fua ki lalo, ka mole pulu ia ki Malisi, ʻo aʻu mai taimi ni. Takahi mai ia ʻe he senitā ki mui. Tuli atu ki ai, tuli atu mo Tēvita Poasi. Mei he timi ko ia ʻa Vaotuʻu. ʻE toʻo mai e pulu. Saiti mai ki loto. Takai atu tafaʻaki fakahahake. Kei lele pē Tēvita Poasi. Tēvita Poasi. Saiti mai ʻave mei ki heʻene puka. Tali ia. ʻOsi tō mai ʻa Piliaʻi Mokofisi ki muʻa. Kei 10 pē ki he 7. Kātā iku pē taimi. 10 ki he 7. Ko e semi final eni ki he fika 5. Mau sikalamu mai he veʻe hafu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa e Malisi. ʻA e kalasi ua. Sikalamu fakaʻosi eni. Lia te pulu, toʻo mai he hafe, lele mai he veʻe sikalamu, hao mai. Tuku hifo ki lalo. Feinga turnover e timi ko ia ʻa Vaotuʻu, ka tautea ia e Malisi, ko e puka pulu he ʻuluaki. Naisa Namoa, tepi ia maʻa e timi ko ia ʻa Vaotuʻu. Haʻu mei ai kia Sione Vuna, Sione Vuna. Tali ia tō ki lalo. ʻA Vaotuʻu, haʻu mei ai kia Naisa Namoa. Naisa Namoa. Maʻu ia ʻe Fangatua. Puke ia ʻe Fangatua ʻi ʻolunga. Tautea ia ʻe Malisi. ʻOsi tō ki lalo tangata kae ʻikai ke ne hanga tukuange. Tepi pē ia ʻe Naisa. Tuku atu ki loto kia Tēvita ʻEkuasi. Tēvita ʻEkuasi. ʻAkahi fakatotolo atu ki mui. Ki tuʻa ko ē tautea. Tuli atu pē Piliaʻi Mokofisi. Piliaʻi. ʻOhofi atu ʻo tatau. ʻO ʻosi e taimi. ʻOsi maʻu ʻe he timi ko ia ʻa Malise pulu he sikalamu. Ne toe pē ke ʻaka ki tuʻa. Toe pehē ʻe Hāfeke ke hū mai he veʻe sikalamu. ʻO maʻu ai e ʻū tautea ko eni ʻo aʻu ai pē ʻa Vaotuʻu ki he laini tataʻo. Piliaʻu mo Fisi. 12:10, ʻosi kakato pē ʻa e taimi. Piliaʻu mo Fisi ke ne fakahoko. Tolopuʻi mai ʻa Mokofisi ʻalu atu māʻolunga. ʻO hala kae mālohi e timi ko ia ʻa Vaotuʻu. 12 ki he 10. ʻAlu ʻa Vaotuʻu ʻo talitali ki he fainolo ko ia ki he fika nima. Te teu atu eni ki Haʻakame mo e timi ko ia ʻa Toloa, ʻe ko e ongo foʻi eni ko ē mei he kuata. ʻA ia ko e tuʻu ko eni naʻe ʻulungia ʻa Toloa ʻi he Fuakava, kae ʻulungia e timi ko ia ʻa Haʻakame ʻi he Kausela. Saia Palei, ʻAlafaki Vihaki ke fakahoko ʻa e tolopu kick off. Tolopu mai Vihaki haʻu māʻolunga ia. ʻAlu hangatonu pē ia ʻova. Tautea free kick ai pē he kamata. Ko e polepoleʻanga ena. Toloa ke nau fakahoko e tepi, e free kick, tepi pē ia he hafe. Tuku mai kia Fakatoʻe atu ʻalu hangatonu pē ia ʻalu ʻauti. ʻA ia e laini ʻauti ai. Laini ʻauti ai ʻa Haʻakame. Lata 10 pē naʻa kamata fakafoʻi. Tolongi atu ia, heuʻi mai ia ʻe Tai. Hapoʻi pē ia heʻene hafe ka kuo aʻu ki he tifeni. Tai. Tuku atu ki loto. Kia Voni, ʻOloseti Voni, foki mai ki loto. Pasio e sapoti ni, tō e fape ki lalo, ʻuluaki. Tolongi mai ki tuʻa kia Pangi Ketau, Pangi. Foki ia ki loto haʻu ki tuʻa, kae ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau, naʻe ʻi muʻa e taha kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa, ʻa Pangi. Tepi pē ia ʻe ʻAlafaki. Kiʻi fakatamala mai ki tuʻa, ka ne fakafoki atu ki loto kia Saia Palei. Tuku atu ki loto ki heʻene mata tolu, afe mai ki loto. Feinga ke ne fakafoki mai ko e taha ia tō ki lalo Palei. Lele ia atu. Ia tō ki lalo. Popi atu ki heʻene hafe. Kei fakatuli atu ki heʻene hoa. Fakahoko tau, kae ifi e fakamaau, naʻe knock on. Naʻe fakamaau, naʻe knock on. ʻA e timi ko ia ʻa Haʻakame. ʻOloseti Voni, ʻIsimeli Kakala, kapiteni ko Feleti Tuʻiono, Sione ʻEteaki, Vinau Sulunga, Neimuʻi Taufa, ʻAisea Makasini, Tuʻipulotu Muli, Sinali Mahe, ʻEneasi Kakala. Pule timi, Kakau, Sikalamu mai pulu ʻa Toloa. Ihoi, pehē foki e faiako, Siaosi ʻAtiola, Trainer. Ia te pulu ko ua eni, tō mai pē ia kae ifi e fakamaau. Maumau lahi sikalamu, tepi vave ʻa Toloa ai. Tolo atu ki loto ki senitā. Poʻi pē senitā ki fakatotolo mai. Taʻe mai ki tuʻa ko ia e timi ʻa Haʻakame ka ʻalu atu ki ai. Toko ua Toloa ki toko taha ʻa Haʻakame. Tali ia homo pulu ki muʻa knock on. Taʻu mai pē Toloa ka kuo kiʻi fiki e pulu ia he loto ʻuluaki. Toe puke pē ia he hafe ko ia ʻa Haʻakame. Ifi e fakamaau, tautea ia e timi ʻa Haʻakame, tepi pē ia ʻe he hafe. Kuo foki mai. Tolo mai he taimi ni ki he fika fitu, afe atu ia ki loto. Tali e tō ki lalo, aʻu atu ki ai ʻa e kau fōuati nau fakatatau mai pulu, toʻo mai pē ia fika tolu. Aʻu mai ki heʻenau senitā, tolo atu ki kapakau, ki kamata foki mai ʻo Hekea. Tali ia homo e pulu ia, toʻo mai ia ʻe hono hoa fakahoko tau. Tuku mai kia ʻAlofaki, Fiaki, tō ki lalo nau laki ai. Taʻifi fakamaau, naʻe ʻi ai e knock-on. Pea sikalamu ia Haʻakame. Lī pulu ai e sikalamu ʻa Fiaki, Liate Pulu, kai mai ki mui. Lekelele mai toloa e sikalamu. Ngali ʻasi mai tafaʻaki toloa. Tauteaʻi fakamaau ia ʻa Haʻakame, puke pulu holo ki tepi pē ia pangi ke tau. Laku mai kae ke maʻu lelei ia ʻe Sefo. Sikalamu ia Haʻakame nōmita 5, Liate Pulu, ʻasi mai tuʻa, kau knock-on. Ifi fakamaau, te nau toe sikalamu, kae pulu ia toloa, mole pulu ki toloa. Pulu ʻa toloa, sikalamu mita 5 toʻo pē hafe toloa, ngali ki tuʻa ki he kapakau, taʻo. Tuʻu e kai 5 toloa, ʻe 0 Haʻakame. Ko e tatau ʻa toloa 5 ki he 0. Ko e ke fakahoko ki ai ʻa e fakahoko ni. Tolo pulu ia. ʻO hū, 7 ki he 0. 7 ʻa toloa ki he 0 Haʻakame. Tolo pulu atu pē ia ʻe toloa, kai ke mita 10. Tepi pē ia sai pale ia halfway. Laku mai. Toʻo mai ia, foki atu ki loto. Tami pē nau senitā ka toe foki mai ia, tuku foki pē ki lalo. ʻUluaki. Haʻu mei ai kia Sai Palei, haʻu mei ai ki he senitā. Ke tāmate atu ka ne fakafoki mai ki tuʻa, haʻu mei ai ka ne hoa fakatau. Toe foki mai pē ki senitā. Sio mai ʻene sapoti, ka ʻoku maʻu e tuku ki lalo, nau ʻuluaki ai pē ai. Sai Palei, tolo mai ka ke maʻu ia taha, maʻu ia ʻe he fesi, hū atu tali e tō ki lalo, kopi hake. Tolo mai ki tuʻa. Foki atu ki tuʻa. Ui, maʻu ko pē tifeni ko ia ʻa Toloa, tuku fai pē ki lalo, foki mai ki loto, maʻu he tifeni, kae aʻu pē ki lalo tau. Kamata tauteaʻi he fakamaau, kamata tauteaʻi e timi ko ia ʻa Toloa. Tali māʻolunga, ʻo toe lako atu ko ʻAlo Tataʻo. Naʻe lava pē foʻi tataʻo, kae tuli mai ʻa Sefotai ki tuʻa. Tali māʻolunga ko ia. Kuo aʻu ʻa Haʻakame ki he laini tataʻo. 7 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Haʻakame, toe ʻa Kapahu. Teuteu mai ʻa e vaʻinga ko ia ʻa Lavengamālie pea mo Havelu. Lavengamālie Havelu, pea hoko mai ʻa Kolomotuʻa, Tavatuʻutolu, pea te tau mālōlō ai, pea toki hoko atu leva ki he semi-final ʻa e kalasi ua mo e kalasi ʻuluaki. Tolo pulu ia ʻa ʻAlofaki, hala, ke tuʻu pē ʻa Kai. 7 ki he 5. 7 e timi ko ia ʻa Toloa, ki he 5 ʻa Haʻakame. Mālōlō e keimi ko ia, tosi tau keimi hoko, Lavengamālie Havelu. Hoko mai Kolomotuʻa mo Tavatuʻutolu. Ka hili ʻa e vaʻinga ko ia ʻa Lavengamālie mo Havelu. 7 ʻa Toloa, 5 ʻa Haʻakame. Toe miniti ʻe 7 fā. Mālōlō ko eni, 7 ʻa Toloa, 5 ʻa Haʻakame, vaʻinga mālie ko eni ʻi he Ko hai ʻoku mea. Malaʻe hala no fāfē ʻe piki motolu ko e. Ai? ʻAlo Vaʻatuʻu ʻo tali mai ke mālohi e vaʻinga ko eni. Ko ia ʻe ʻuhinga e vaʻinga ia pea mo timi ʻa Mālisi. Hey, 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 hey. ʻAu, Sefo. Teʻeki ke ʻosi e miniti ʻe 2. ʻO toki kamata. Tuli mai Luka, mālō. Mālō. Tolopu mai ʻa Toloa. Haʻu māʻolunga. ʻAlu ai pē ia ʻo ʻauti. Mālō hangatonu pē ia ʻo ʻauti. Tepi free kick ia ʻa Haʻakame, ʻalu atu meʻa ka Saia Pale. Saia, tuʻa pē tifeni ka ne tolo atu ki tuʻa ki he kapakau. Foki mai kapakau ki loto. ʻAku tēnova Toloa ia. Mole pulu ki Toloa he taimi ni. Feinga counter back atu timi ko ia ʻa Haʻakame. Tautea e fakamaau ʻa Haʻakame ko e offside. Tautea ia ʻa Haʻakame. Toloa ʻi nau ʻaka ki tuʻa. Tepi pē ia ʻe he fesi na laku mai, foki pē ki loto. Kei lele pē ia e senitā ko ia Toloa na tuku atu e kapakau na kiʻi puke pē vaʻinga he tafaʻaki fakahahake. Feinga tukuange kae knock on, maʻu ia ʻe Haʻakame, nau laku mai pē Haʻakame he taimi ni. Tanu, tuku mai kia Nehoa, fakatau, Nehoa. ʻE, knock on. Knock on ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Foki atu ʻa Sefotai ki loto. Sikalamu eni ʻa e timi ʻa Toloa. Tuku e kai ko e 7 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Haʻakame. Fetongi atu e fika 6 ko ia ʻa Toloa ki loto. Sikalamu ē. Laku mai he taimi ni, Haʻakame. Foki atu ki loto. Tuku fai pē ki lalo. Nau laki ai, Sae Palei, kamata toʻo pulu ka knock on. Fika Falani. Fika Falani, fika Falani. Manatu atu ki he ngaahi timi, kole atu, hiki mai e fika Falani, tamasiʻi vaʻinga. Tolu sikalamu pē. Tokoni mai ke vave, fakahopohopo ki loto. Foki mole pulu ki Toloa. Tokoni mai pē tau kau fetongi ki loto, ka ke toe ō mai. Sikalamu ʻa Toloa, tuku atu ʻakahi mai e fesi ʻo Haʻa. Teka mai, kole mai ki ai ʻa Kapiolani Fiha. Akoʻi mai pē ia pē mei he loto 10 ʻa Haʻakame, afe mai ki loto. Hao mai. Hao mai ki loto. Hao mai ki loto. Ka foki atu. ʻOsi tō mai ki fenua Toloa ki tuʻa. Atu mai ki fika 3, ʻalu mai ki fika 7. Toe tokotaha ki tuʻa. Ne puke pē ia pulu toki lī atu, ke tō mui, teka atu pulu maʻu mai he kapakau Toloa. Foki mai ki loto ki he senitā. ʻAteke atu ʻa Toloa he taimi ni. Haʻu mei ai ki he fika 6, ka ifi e fakamaau. Foueti e pasi. Kei 7 pē foki e kai ki he 5 he taimi ni. Tātā iku pē taimi. Kei taki pē ʻa Toloa. 7 ʻa Toloa, 5 Haʻakame. 7 ʻa Toloa, kei 5 pē ʻa Haʻakame. Toʻo mai e ʻAlofaki e pulu, feinga lī atu kae knock on ia Sae Palei. Vaʻinga mai pē ʻa e timi ʻa ko ia Toloa, ka kuo ifi e fakamaau. Te nau sikalamu, tātā pē taimi. Teuteu mai ʻa Lavekamālie Havelu, mai mo Tautimilisi. 5 ki he 7. Ka hoko mai Kolomotuʻa Tavatuʻutolu. Kolomotuʻa mo Tavatuʻutolu. ʻOua ia ke mo kāinga. Kimuʻa ia ka tau mālōlō fai hoʻatā. Miniti ʻe 20. Lī atu e hafe ko ia Toloa, toʻo mai. Takai mai pē he palaini e tafaʻaki fakahahake. Hao mai. Hao mai pē hafe Toloa. Mai mo ʻikai pē ke toe maʻu. Semi-final. Semi-final. Takai mai pē ki he loto kolo tatau. Hili ko ia mālōlō hoʻatā. Naʻa ke kai ko ia Toloa. 12. Ki he kei 5 pē ʻa Haʻakame. Naʻa ke kai ʻo 14 ki he 5, hū ʻa Tolopu. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 14 ki he 5. Tolopu māʻolunga mai pē ʻa Toloa. Manatu ʻalu hangatonu pē ʻa ʻauti. Tautea free kick, tepiʻi pē ia ʻe Haʻakame. Laku mai taimi ni. Tuku mai ki tuʻa, kia Kapiolani. Tuku atu ki loto. Kali ʻe tuku ki lalo, Nauraki. Toʻo mai hafe, ne tuku atu ki loto ki he, kali ʻe tuku ki lalo. Nauraki ai, sai pare. Foki mai, haʻu mea. Foki pē ki loto. Puke tuku atu. Tuli mai ki tuʻa. Taha kaveinga ko ia ʻa Toloa. Tepiʻi pē ia ʻe Kapiolani. Saiti mai ki tuʻa. Toe takai mai ki tuʻa. Toe fakafoki atu ki loto. Foki atu ki loto kia Sai Palei. Palei, hū. Pehē ki he tukuange. Taliʻi ia tō ki lalo. Nauraki pē ai. Mita 10 ki he tatau. Tō mai pulu laku mai he taimi ni. Haʻu mei ki senitā. Foki atu ki loto. ʻAlu atu ki loto. ʻAi tatau. Haʻu ai e timi ko ia Haʻakame. 10. 10 14. Toe ai e tō ko eni. ʻOsi pē taimi, mālohi ʻa Toloa, ko e 14 ki he 10. Pē ngā poini ʻa Lavekamālie. Lavekamālie mo Havelu, ʻe kalasi ʻuluaki. Ko Lavekamālie ki loto. Kapiteni ko Fini Tokai. Mataʻufale ko Siua Lanoni, Alipate Taufana, Pule pea mo Taiako, Roni Pule. Kapiteni ko ia Havelu. Tēnila Havelu. Havelu Kaufusi. Sione Filipe, Ale Vaioleti, Timote Tutuotu. Ko Tini Tutuotu, Itaihau Kaufusi, Ian Kaufusi, ko Langa Pomu, ko Saati Kolo, ko Fafoki, ʻAisea Kauʻola, ʻAho Tokolau, ʻai e hafe ko ia ʻa Havelu. Saiti mai pē ʻo hū mai ʻo hao, maʻu hono falani, ʻe tuange mai ki mui taʻu mai ʻa Tini Tuipulotu. Haʻu mei ai kia Pī Kapakau. ʻI senitā, haʻu mei ai kia Tini Tuipulotu. Tolo fakalaka mai ki tuʻa. ʻIa Filipe Faʻaoso. Filipe Faʻaoso. Filipe Faʻaoso. Feinga ke tuange mai. ʻAi, humu. Feinga laina ʻo Timave ʻa Lavenga, ʻai Fifamau, na foki mai pē. Ke lī pulu. Tolongi atu. Toʻo mai ʻe Tokai. ʻAlu mai kia ʻElafu. Hū atu ʻElafu, toki nau mai pē kia Tokai. Haʻu mai Tokai. Hū atu. Feinga ke tolo mai ki mui ka ʻoku kamata faʻo paasi taha kau ai ko ia ʻa Havelu. Tuku fai pē ki lalo he fesi ʻe ʻElafu. Meʻa ka fakafoki mai ʻe Lavenga, haʻu mai kia Nio Samisoni. Foki atu ki loto, tali ʻe tō ki lalo. ʻAi, pē fakamaau. Kau tai ʻe Havelu, holo he vaki. Tepi pē ia ʻe Tevita Tuipulotu. Hū atu Tevita Tuipulotu, feinga ke tuku ange nokoni. Mole pulu ia Tini Tuipulotu. Foki atu ki loto. Kami. Lī atu, teka atu pulu. Nau kiʻi holo mai ʻa Havelu he taimi ni. Naʻe ifi fakamaau, tautea ia, fakamaau ia ʻa Havelu, ʻikai ke fakatātā pulu. Teuteu mai ʻa Kolomotuʻa, Savaii tolu. Tepi pē ia Fili Tokai. Lele atu, foki mai ki loto, tuku mai kia Tevita Tuipulotu. Tuipulotu kia ʻElafu. ʻElafu. Hū hangatonu atu ki he tifeni. Tali ʻe tō ki lalo. Fakafoki atu pulu ki loto. Kia Fili Tokai. Tali ʻe tō ki lalo. Tuku hifo pē ki lalo, ko e tautea fakamaau ia ʻa Tokai, kae tuku ange pulu, tepi pē ia ʻe Tini Tuipulotu. Tami, hao. Hao mai. ʻAlu mei ai ki he kapakau. Kei foki atu pē tifeni ko ia ʻa Lavenga, lako mai he taimi ni. Tolo mai ki tuʻa kia Halekaufusi. Hū e tolo pulu, 7 ʻa Havelu ki he 0 ʻa Lavenga. Tolo pulu atu ē, toe maʻu pē ia ʻe Havelu. Haʻu mei ai ʻa Tīmote Tuipulotu kia Filipe Faʻaoso, toe fakafoki mai pē, ʻalu mei ai kia Halekaufusi. Tolo atu ki he senitā, Sitiveni Kaufusi, toe foki mai ki he tafaʻaki fahifo. Mono mai mei ai kia Tīmote Tuipulotu, hū atu fakamaʻu e vaki, ʻo ne toe kamata fakamaʻu pē mo loka, ne toe tuku mai kia Tini Tuipulotu. Feinga ke ne tolo mai. Mono mai ai ki he senitā, ne pakiʻi e pulu mei ai. Nau kiʻi tekelele ange kiʻi molo, ʻalu atu. Puke pē ia ʻe ʻolunga, holo hifo he taimi ni. Nau ifi ai e fakamaau. Te nau sikalamu ai. ʻAi, mole e pulu ki Lavenga. Pulu ia hafe ko ia ʻa Lavenga, Fili Tokai. Ili atu pulu, takai mai Tokai ʻo toʻo. Haʻu mei ai kia Poutele, tolongi mai. Toʻo mai ia he kapakau, ne foki atu ki loto. Maʻu he tifeni ko ia Havelu. Tekelele ki tuʻa, ʻauti. Feinga pulu ʻa Havelu ki loto. Kolomotuʻa, Savaii tolu, Siliveni mo hoko mai. Kemi hono 17 ʻaho ni. Hili pulu ʻa e timi ko ia Havelu ʻe tuʻa 22 pulu ʻa nautolu. ʻOku kau ki he 7 ki he 0. Tolongi atu ʻa hake ki ai ʻa Tīmote. ʻIkai ke hangatonu. ʻIkai ke hangatonu e hili pulu ko ia, laine ʻauti. ia ʻa Tepolo, toʻo mai pē ia ʻe Fineʻetokai. Tuku atu ki loto kia Siope Pōtele, ʻalu mai kia Tēvita Tuipulotu. Tāmateʻi mai Tēvita hono hoa, toe takai mai ki he kapakau. ʻAlu mai ki he kapakau ʻa Lavega, foki mai ki loto. Hao. Hao mai e kapakau ko ia ʻa Lavengamālie. Vai tokotaha ki loto ko Siope Pōtele, tolongi mai maʻu ʻe Siope. Haʻu ai pē ki he laini tataʻo. Kae puke ia he kau tama Havelu ʻi ʻolunga. Ne fute pē ʻo tuku hifo. 5 Lavega ki he 7 ʻa Havelu. 7 pē foki ki he 5 ki he ako fakahū. Ke lau kai ako fakahū ko eni. Fakahū ko ia fika ʻuluaki ko ia ʻa Lavega. Mōsese Matahiva. Tō ia hū. ʻAkahi ia ka ke hū. Ua pē kai ko 7 ki he 5. 7 Havelu, 5 Lavengamālie. Mālōlō e taimi. Tauaki 7. Mai fakamālō heni ki he M&M Video, Wayworks, pehē ki he Pacific Forum Line, ki he Lafana Official, pehē ki he Sikala, Sam Anabing Fonua, mo e Matalupe. Kae kātaha eni fai fukupuku ki he fakafola atu e vaʻinga, mei he fakafola Sevens 2018. Teuteu atu eni konga hono ua. Talapuʻi atu ia Steven Kaufusi, mei he timi ko ia Havelu. ʻAlu hifo e pulu. Toʻo mai ia ʻe Lavega, laku mai kia Fineʻetokai, Fineʻetokai. Tolongi mai ki tuʻa. ʻAlu mai ki tuʻa kia Samuel Samisoni, Samisoni. Afe mai ki loto, fakamaʻu ai pē ai, ki he ruaki. Fineʻetokai tuku atu ki heʻene kapakau ko ia maʻu lelei, fuʻu fenisi mai ka ifi fakamaau. ʻI tauaki 7 pē kai. Sikalamu ko eni he laini mita 10. Pulu ia Tini Tuipulotu, maʻa e timi ko ia ʻa Havelu. Pili atu e pulu ʻe Tini, toʻo takai mai pē he palaini. Fusi mai e tifeni ki ai, ʻo ne fakafoki atu ki loto. ʻAlu atu kia Timote, Timote. Tami pē ka ne hū mai. Fakafoki mai, haʻu mei ai kia Tini. Mai tokotaha ʻi tuʻa, toe tami pē Tini Tuipulotu hū. Fakafoki mai ki loto kia Filipe Faʻaoso, hū atu. Toe fakafoki mai pē kia Tuipulotu, tami. Kiʻi maʻu ia he tifeni ai. Tō ki lalo, ʻo vaki. Ki he Kaufusi ko eni taha. Ne feinga ke ne tukuange, haʻu mei ai kia Kaufusi. Toe fakafoki mai pē, mo Steven, foki mai. Tolo mai, Tuipulotu. Haʻu mei ai ki hono taʻokete, Timote. Hangatonuʻi atu. ʻO aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Havelu ki he laini tataʻo. Kai ko ia ʻa Havelu. Tolopuʻi ia hū. Ala ke kai ko ia ʻa Havelu, 14. 14 Havelu. 5 Lavengamālie. Tā ko e 5 Kātaki. Tolopuʻi atu ia kia Lasi Faʻapoi mei he timi ko ia Lavega. 14 ki he 5, kei taki pē ʻa Havelu. Tami pē ʻa Lasi Faʻapoi, hū mai. Taliʻi ia ne tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Foki atu e kapakau ki loto, hao. Taliʻi ia tō ki lalo. Feinga ke ne popi hake ka ne maluʻi e pē pulu ai. Tolo atu. Sōsia Taufa, ʻikai ke maʻu lelei ʻa Siua. Teka atu kia Sopu Poutele. Tolo atu kia Finetokai. Fakafoki mai ki loto kia Sopu Poutele. Poutele. Tali ia home pulu. Toʻo mai ʻa Steven Kaufusi. Steven Kaufusi. Tō mai ai pē, ʻikai ke toe ofi ʻa e taha. Tō atu pē ki he laini taʻotaʻo. ʻO taʻotaʻo. ʻAlu hake ʻa Kai. Tolo puʻi ia ʻe Ben Kaufusi ʻo hū, 21 ki he 5. Tolopu mai ai ʻa Havelu, ʻikai ke mita 10, ka vaʻingaʻi mai ai ʻa Siua Taufa mei he timi ʻa Lavena. Tō ai pē ki lalo, Navaki, toʻo mai ia ʻe Tokai. Laku atu kia Faʻapoi. Last Faʻapoi. Hao. Tuku atu ki tuʻa ki he kapakau. Puke ia ʻe he tifeni. Feinga ke toʻo e pulu, ka kuo kaunitauaki mai e timi ko ia ʻa Havelu. Tepiʻi pē ia ʻe Sopu Poutele. Tuku mai kia Tokai. Lako. Haʻu mei ai kia Siua, Siua Taufa. Tami pē Siua ia kae hū. Fakafoki mai ki tuʻa ki heʻene kapakau, foki atu ki loto. ʻAlu atu mei ai kia Tokai. Toki ʻalu atu ai ʻa Tokai ki he loto kolo. Kolomotuʻa, pea ko e Tavatuʻutolu, moua ʻene hoko mai. ʻIke ko ia ka mālōlō ʻa e miniti ʻe 20. Maʻu ai ʻa Lavena, tolo puʻi ia ko 14, 21. Kahi ʻa Uhu. 12 ki he 21. Ua, 12, 21. 12 Lavenamālie. Tolo puʻi nounou pē ʻa Lavena ia, ʻikai ke aʻu ka sokaʻi ia ʻe he taha kaveinga Havelu. Mafua lelei hake pē pulu. Maʻu ai pē ia. ʻAlu atu ki he laini taʻotaʻo, ʻo tō taʻotaʻo. ʻAlu hake ʻa Kai ko ia Havelu, 26. Ki he 12 Lavena. 12 ki he 26. Tolo puʻi ia. Steven ʻo hū. Taha ki he Kai ʻo 28. Kakato pē taimi. Kakato pē taimi ko ikuna Havelu. ʻAlu Kai ko 28 ki he 12. 28 ki he 12. 28 Havelu. Ki he 12 ʻa e timi ko ia ʻa Lavengamālie. Hoko atu eni. ʻA ia ko e ongo ʻuluhia eni he kuata fainolo. ʻA e kalasi ʻuluaki. ʻA ia ko e ʻIkale Kolomotuʻa. Ko e timi ko ia ʻa Tavatuʻutolu ʻOfo. Taki faka-Tonga ko ia ʻi malaʻe. Ko e timi ʻa Kolomotuʻa ʻi faka-Tokelau. Maluʻi mai ia he timi ko ia ʻa Tavatuʻutolu ʻOfo. Tavatuʻutolu. Katilimoni Tupulotu, Kaho Tupou, Siaosi Manu, Sami Muna, Paula Folau, ʻAtaiasi Moa, ʻo Tonu Ifi e fakamaau, kamata. Uia Pilitonga. Tolo puʻi mai ia ʻe ʻo Solo Pauvai, ʻe Siko ia. Ika Tongotongo, Kristapa. ʻA e Tavatuʻutolu, ʻalu hangatonu pē ia ʻo ʻauti. Paia ko Sione Polo. ʻE nau ʻosi vave mai pē timi ia ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻI taʻe mai ki he tafaʻaki faka-Hihifo, toʻo pulu mafua, ka toʻo mai ia ʻe Saia, ʻe Sea, Sea Matuliki, takai mai, haʻu mai, Sea Matuliki, taʻe mai ki mui, pili atu ki ai. ʻAlu hangatonu pē pulu ia ʻo ʻauti. Pea ko e laine ʻauti. ʻI he laine mita 10 pē ko ia ʻa e Tavatuʻu Tolu. Same Muna. Same Muna. Tolongi atu ʻova. Toʻo pulu mafua hake toʻo mai ia ʻe Laveti Havea. Toʻo hifo pē ki lalo, nau ruck ai. Toʻo mai ia Tino Poi, tuku atu kia Leveni Kuavi, mei ai kia Sea Matuliki, kiʻi fakatotoloʻi atu ʻe Sea. Ka toe ʻakahi mai ia he taha kau vaʻinga ko ia ʻa e Tavatuʻu Tolu, ʻo tau ai, ʻo toe nokoni. ʻA ia te nau sikalamu ai. Laine mita 10 pē ko ia ʻa Tava, he tafaʻaki fakahahake. ʻIa toe Same Muna, langa ia pē Kolomotuʻa e sikalamu, toʻo mai pē ia ʻe ʻEtuate Sunia. Kei lele pē ʻa ʻEtuate tō ki lalo, nau ruck ai, tō pē ʻa ʻEtuate toe tuʻu hake ʻo lunga, mono atu kia Naloto Suli. Naloto tō ki lalo ruck. Toʻo mai ʻe ʻEtuate haʻu mei ai kia Havea, Lampeti, afe atu ki loto. Kei lele pē ʻa Lampeti, tali ʻe tō ki lalo. Nau ruck pē ai. Nau ruck ai ʻa Kolomotuʻa, laku mai he taimi ni kia Tino, kae maʻu e pulu ia ʻe he Tavatuʻu Tolu, laku atu e Tavatuʻu Tolu he taimi ni. Nau tuli atu ai ki mui. Tuli atu ki maʻu ia ʻe he Tavatuʻu Tolu, kae ifi e fakamaau ʻe tauteaʻi. Tauteaʻi. ʻA ia ko e fakatanga, fakafetaʻi ʻe he lotu. Tauteaʻi e timi ko ia ʻa e Tavatuʻu Tolu. Tepi pē ia ʻe Tino Poi, tuku atu kia Huavi. Tepi atu e pulu. Mei ai kia Suli, tali ia Naloto Suli, peisi mai pulu ki mui, nau ruck ai. Haʻu mei ai kia, toʻo ai pē ia ʻe ʻEtuate Sunia. Fakafoki mai ki loto kia Huavi, ʻai ke ne maʻu lelei, ka ʻalu e pulu ki muʻa. Te nau sikalamu ai, nokoni. Sikalamu ko eni he loto 10 pē ko ia ʻa e. Tavatuʻu Tolu, fakafeʻiloaki. Tuku sikalamu. Same Muna. Pili atu, langa atu ʻe Kolomotuʻa e sikalamu. Toʻo mai pulu mai ki he fesi, tuku mai taimi ni kia Tai, haʻu mai ki he kaukau, ke ne takai mai ki tuʻa. Laku atu mai ki loto kia Samiu. Tali ia feʻunga Tuangi, Tuangi, Tuangi Samiu. Tolo mai ki mui, toʻo pulu mafua hake, maʻu ia. Tolo mai ki tuʻa. Haʻu mai kia Mataiasi. Taʻofi pē, taʻofi pē ki loto. Taʻofi pē ki tuʻa, haʻu mai kia Mataiasi. Tolo mai ki tuʻa. Solomani, taʻofi pē ki loto. Ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo. Nima ia Tavatuʻu Tolu. ʻIo, nima. ʻA Kolomotuʻa. Nima ko eni, tau kiʻi mālōlō. Sea. Ē? Kahiahu. ʻIo. ʻIo, ka tonu na. ʻIo, mālō ʻaupito Falemaka, pea hokohoko atu ai pē fakamatala ko ia ʻo e polokalama he hoʻatā ni, ʻi he feʻauhi tautau toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa, tau ko ē lolotonga fakahoko ʻi he taimi ni. Tau ko ē lolotonga fakahoko taimi ni ko e Tavatuʻutolu Hofoa, pea mo e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e vaʻinga ʻoku lolotonga lele ko ē ʻi he taimi ni. Hokohoko atu pē foki e ngaahi takai ko ia ʻo e ngaahi fainolo ko eni ʻo e feʻauhi tautau toko fitu he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa e taimi ni, 7 ʻa Tavatuʻutolu Hofoa, kae 0 pē ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e mālōlō eni, uifi atu. Toe foʻi tautea ʻa Kolomotuʻa, ʻa Tavatuʻutolu. Ko eni te nau tepi ai pē mei he mita ʻe 22, laine ʻauti ai. Taulisi. Ko e lava pē vaʻinga ko eni te tau kiʻi mālōlō ai. Ko ia, hangē pē ko ia, ko e sinipini mai tokotaha timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ki tuʻa, ʻa ko eni ko Tavatuʻutolu eni ia. Aʻu mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau ko ia tafaʻaki ko eni. Feinga ke foki ki loto, Toni, tali, ʻai kehe, kei maʻu pē. ʻAlu e laku e tafaʻaki ko ē ki kō. Pulu ena ʻoku ʻi ai pea mo Chris Taufa. Lele atu saiti, saiti tokotaha, saiti ʻalu pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo ai pē ai. Toe aʻu ai Tavatuʻutolu ki he laine tataʻo. ʻAlu ke nau kai ʻo 12 kei 0 pē ʻa Kolomotuʻa, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Tataʻo ko ena fakahoko ʻe Chris Taufa. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni, ko e ʻosi pē vaʻinga ko eni, nau kiʻi break ai he mālōlō hoʻatā, mātuʻu pē ʻetau polokalama, ko ʻetau break atu ko ē mei heni, ʻe 14 ki he 0, mālōlō vaʻinga ko eni, ʻa ia ko e toe pē ʻa e konga hono ua, pea tau kiʻi mālōlō maʻu meʻatokoni hoʻatā ia, pea talitali ai mo e fakamafola ia ke kolosi ki he senitā ʻofa atu ʻi ʻAmanaki. Pea ka hili e polokalama ko ia ʻe toki foki mai leva ʻi he fakalavalava ko ia, ngaahi takai fainolo ko ia ʻo e feʻauhi ʻa e Kolomotuʻa. 1:30, hangē pē ko hono fakahoko, ʻe toki hoko atu ai ʻa e polokalama, kae tefito pē mei heʻene lava lelei mai ʻa e polokalama ko ia mei he OTA. 14 ki he 0. Fetongi ai pē. Maluʻi atu e taimi ni e timi ʻa Kolomotuʻa, tafaʻaki ko ia ki kō. Maluʻi mai ʻe Tavatuʻutolu, tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Kick off ʻa Kolomotuʻa. Kick off ʻa Kolomotuʻa, lēveni. Uavi, ko ia te ne fai ʻa e drop kick off. Tō lelei hifo pē ia ʻe Tavatuʻutolu mei heʻenau 10. Tuku hifo, tautea ʻe fakamaau ai ʻa Tavatuʻutolu ko e puke pulu, tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa. Laku mai ki heʻenau tautoʻa. Tolongi mai kia ʻUnu atu ʻa Kolomotuʻa, tafaʻaki ko ē ki kō, leleʻi, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ko Vahiti. Vahiti puke ia ai, kae toe fokifoki mai pulu ki loto, kae aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAlu hake kai ko ē Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 5, 14. Ko Vasili Havea ʻoku foki ki loto ʻosi ʻene tautea. Sinipini. Tuku mai ki he laine hāfoi, ʻe tau kick off atu mei ai Kolomotuʻa. Leveni. Leveni Vavi, tolopu maʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga ʻa Leveni ʻi loto ki he mita ʻe 10 pē naʻa puna hake ki ai, tepiʻi foʻi ʻe Tavatu 3. ʻI tō pē pulu mafua ki he ʻauti, tolo vave taimi ni Kolomotuʻa ia. Meimei 35 ko ia ʻo Vāhiti, saiti atu ʻalu atu, kei lele pē ʻa Vāhiti. Naʻa ʻoatu taimi ni ki he 22, kei saiti mai pē, toe mai toko ua. Mano mai ki mui ka ʻikai ke maʻu lelei pulu. Homo nokoni pulu. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻE sikalamu ai ʻa Tavatu 3 ia ʻi honau mita 22, hangatonu pē ki loto kolo.